West Yard Colony Dimapur main rasta center te manhole thakia toh ek mohina opor hoise. Kintu etia tak concern authorities pra eku bi kuri dia nai. Etu manhole bon kuribole kile eku kuria nai aro kiman din aro lagibo etu toh concern authorities pra janibo. Ahibi ground report sabo reporter Atuna Lode. Apni khan aji moi ke dikha tu alop lamba dikhi thakibo, kile mane moi pathor la opor te khara kura karne ase. Niche te jaise koile aro kata hoi jabo, etu karne this time tu moi niche te najabo. Moi jana tak tu Dimapur te main road te manhole thaka tu etu West Yard Colony te hi ekta manhole hi ase niki Dimapur te. To moi laga bhabna hisab te concern authorities hoile bi, colony khan hoile bi, etu manhole tu preserve kuri kena etu bon nakuribo, nakuribo, memory nimite taikhan rakhibo, rakhibo koa laga hisab te taikhan etu bon kura nai niki. Moikhan Hornbill TV pra last month March 28 te etu manhole laga opor te moikhan ekta coverage dise. Kintu etia more than one weeks hoise, hoile bi etia tak concern authorities khan hoile bi eku nakuri di kena ekta pathor, ekta sign rakhi dise, bon nakuri kena. To moikhan jana nisna Hornbill TV pra etu manhole laga opor te coverage nakura age te hoile bi accident, yate accident hua laga khobor bishi ahi ase. Etu piche te bi accident hua laga bi moikhan jani pai ase. Kintu etia tak West Yard Colony yate manhole iman choto, iman dangor bi nohoi, hoile bi etu dangerous ase. Kintu etia tak taikhan eku action naloi na etu pathor hi lagai dise. Mane moi ke alop lamba kuri dibole laga pathor lagai dia nisna ase. Kiman din concern authorities nohoile bi yate colonies khan, etu West Yard Colony laga chairman nohoile bi colony khan kiman din etu manhole bon kuribo karne kiman din aro lage? Etu banabo nimite tu iman time tu nalage, hoile bi taikhan ekta interest nadia karne ase niki? Colony manu khan tu hiai yate manhole ase koina colony manu tu jani thakibo, hoile bi etu colony laga rasta ekla nohoi, public laga rasta ase, dusra colony alag alag jaga pra bi etu main road tu par kuri kena ahi thake. To najana manu tu aro yate accident hobo, ekta pathor tu dali dise, ekta sign dali dise, hoile bi etu pathor dia tu kiman din eneka rakhi kena moikhan laga main road, West Yard Colony laga main road tu eneka ahibo. Hornbill TV laga concern ekla nohoi, public laga concern nimite moikhan bi etu time, this time hoile bi ahi na etu laga opor te moikhan kotha kuri ase. To para tak concern authorities hoile bi etu banai dile bhal hobo. Kile mane etu ekjon duijon colony laga concern ekla nohoi, moikhan public khan laga concern ekla ase. Etu manhole ekla nohoi, piche te, niche te etu gada bi ase. Gun bi iman bia ase, to fresh air nohoi na ki laga air khan bi bia gun bi ulai ase, nala khan bi maintain nakuri na ase. Rasta ekla nohoi, nala khan bi maintain nakura nimite sob overall etu block bi hoi ase aro manhole bi eku cover nakuri na ase. Hornbill TV khan para tak public laga concern loi kena moikhan bi etu coverage kuri di ase. Concern authorities bi para tak etu manhole yate only manhole in Dimapur thaka laga bi jaldi banai lile bishi bhal hobo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.